Пурӑнма юрӑхсӑр ҫуртсенчен куҫакансене 30 000 тӑваткал метр лаптӑк Шупашкарти Керменккере ҫӗкленекен ҫӗнӗ районта уйӑрма палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех унта 10-16 хутлӑ капмар ҫуртсене хӑпартсан икӗ ача сачӗ тата пӗр шкул хута кайӗ. 10 000 яхӑн ҫын вырнаҫма пултаракан микрорайонӑн пӗр пайне кӑҫалах хута яма палӑртнӑ. Пӗтӗмӗшле ҫак лаптӑк 300 000 тӑваткал метр йышӑнать. Устра организацин харпӑрлӑхӗнчи 30 000 тӑваткал метр ҫӗре пурӑнма юрӑхсӑр ҫуртсенчен куҫакансене уйӑрса пама йышӑннӑ. Шупашкар хулин тӗп архитекторӗ Александр Шевлягин пӗлтернӗ тӑрӑх, кунта студи йышши питӗ хӑтлӑ хваттерсем тума палӑртнӑ. Вӗсем 10-18 тӑваткал метр кӑна йышӑнаҫҫӗ. Унта кухня, коридор, пӗр пӳлӗм тата туалетпа душ пулать. Микрорайонӑн 1/4 пайне ҫурт-йӗр лартса тултарсан 240-шер ача вырнаҫмалӑх икӗ ача сачӗ, пӗр шкул туса лартӗҫ. Хальлӗхе инженерсем керменккене хӑтлӑх кӗртмелли хушма майсем шыраҫҫӗ. Регина Кубайкина, Ольга Пырочкина, Сергей Рябчиков, Республика.